Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Uff, khanolom kaphang ok hedi, ekdom arni keso ketun, pini tuve pen abang asap arve jang ma hedi, non abang arni so-e asap opi dasan do, nangke pini ke hem asor ta angko akam along chedampo, duty chedampo, lasi ne abangke alangphan phak ok ahan etun pidunlo, dak ke Silchar ke pilo phak ok kelong siksak hoi mati di, longverve, lasi non dak hem pen phak ok choponpo, lake kedamlote phak ok choponpo, angko duty pen vanglote phak ok cholong nangpo lake, hadak ke phak ok cholongle pupo, la broiler a-ok dopo, lang ok dopo, bi ok lahai abang cholong long he. Phak ok ta la mentuni pen la a-group pen jirpo po atum, ajirpo ajirpo atum poisa chirungpo, lasi kenam dam dam tho. Anke non abangke la hem pen phak ok choponpo, anke dampo hem, alang ke, alang kipu ke phak ok pen mora arvo akreng si tuning pu la, la ethanglo, anke lapu ini lapu dry ketun te ethang dolo, thang ni bonai pidunlo pini ke. Arni kangsam lote alang dampo, non abangke alang bag hai chiri dipo, tahor bag hai chiri dibomlo. Ne abangke han an etun piloklo kaphang ok, anke current jo. Kaphang ok soli fan alongsi dokoklo, han lo, han alomso tun dampo, anke alomso lote ako fan along vangpo phang ok lote. Lasi ne non han chelang damlang de, ne video lapu le kadokave ta nanglangthubom oi, ne to tangte video pangcheng pon thulonang. A few moments later. Chome lama? Lama. Chor-i na, chokangtung. Silchar dam mati cholonglelo. Oh, nangchoi lang ki. Hala ke jo. Kupsat. Uncle. কোনটো? কোলা নাই? Apu gada lo. গাহৰি মাংস ভালকে খাইছিলে মানুহটো। কোলা? Hala porum. Pakada dani. Tangtha latum ke apo so kachinghon lo ta. Labang pini duty dampo, lasi asopi pen apo bag chiri di lok lo ya duty dampo aphan. Hola bedsheet. Genji ke hala ekta choi chepani pute, shirt chepani pute. Shirt ta dak se. Achoi aperi kachesik lok lo. Alam lom vera porta kepar. Ha. Hem kechevang ke. Sopo, sopi aphan duty dam ding ko charbak kang thaya. 14 days aphi lo bong ke. Chingtungpo nang ta. Mama miss kori pipo. Mo next vang lote angko arje belek pola. Chingtungpo. Thutela. Lagi jang. Hao. Chiruri de. Chiruri le de. Chiruri nang de, mama. Chiruri le de. Chiruri po, adap, evening. Okay. Oh. Kethur lo bon. Mek aphrang la he. Popo dam patho pa. Oh. Current ta pini te ke disturb so le current vangve mo pen ta. Kedam po po ra sopi aphan charbak ma sopi bang phingdun ra. Ama achoi belek chingchoi aphan nangkok la, chelar aphan nangkok la. Genji lo, genji bang chelar aphan betul lo. Choi bang. Cham, cham. Kanghon. Kanghon pilo di nang sopi. Soi do tin aphi si vangpo ke lasi lo. Mama, bye bye. Next day. Pini ta yo, pilo online pen hormu nangle. Labang ke chechar-et lo jo kopi hormu ma pulote kong-et a-diaper lo hedi. Dak bai kopi neli ta chinine apo si hodai ta ke order pini aphan nangthan titi. Neke hormu nangle rok ansi chinidundun. Non ta la ta langpo. Labang diaper lo. Online along asap ador komchet titi me tidi lasi. Online pen ke-order lo, offline along ke la ko-an ma a-rate ketok la-an si en en mati, dak ke 200 lason kom kom. Abang lang nai lang. Akethenei box pen lang pon nang de, kopisi laso box arlo do ma. Kardik ta kardik su de. Kardik pik ah. Pilong jong order ne apo ba. Asopi ho mui la. Kechengsi hormu ke kopilo nangkeklang nangchonji. Sabun. Pe kechok sabun ne sopi aphan. Ape de kechok pe sabun la de. Det pen. Labang ke amahang ari akeng keven aphan lo. Ke labang mate. Ne ho. Makeup. Lake kedorkar nei lo ne. Non oso bihe kangko ke laso hormu dorkar piklo. Chilogai nangver titi lo athema hala kakhirchun epo pini atitim la titi la chilogai nangkok titi lo. En piklo lapen anlo hom thom ne hom phli ne en etlo ne. Arnivang en ne. Ke labang ke diaper chechar et mati di. Online along pilo pupo. Online along ador komuchot iti masi. Lata online si ke-en lo. Ahom thepo lo, dorde anta lata. Non, alang chu hopta isi hini, hopta hini ta dai madam de mala. Alam vet ikjat po. Laso abang si enver ma hedi. Ala asong ko pen ta laso abang si enver ma lasi. Enver, non ta lasi enver lo la en mimu lo alangphan ke lasi shoot lo lasi. Silo ke chimada labang si. Panglap ta panglap dolo labang ke. Det pen lako isi a-packet soso dolang la dolang. Lake pilo nete sopi he. La kong era te si ala school along ajirpi atum aphan ke-order dun tha abong aphan kejui hormu. Lata kopilo puting pu nang dei. Jo. Octopus tho abong aphan hala je along hedi. Lapu hom piling po palang lang ke pangki aphan tho. La alang non ya sap sap ingki bom ingnek bom lo mati di laso aphan tho la hala. La je lang balloon ta do mati di. La je along lapu hom ling bo tho mo mek prang lote ke pangki aphan tho ingki pon bok po soi pon chet po la. Kelang mesoli yo. La-an lo pini ahormu nangle ke te. Laso ahormu ke-en hedi ho, en mepik ang la peban ke-en ta hedi liklap titi ma titi, likdet titi lasi. La en lok ti la likle mati. Ne bang likdet titi masi lasonsi order ver titi lo. Nang paklang po arlo koson yat ma hedi. Non laso packet khuli nang ha. Nang paklang po. Lake lo, son lo, laso la isi, la isi lo hini lo hedi, isi isi a-packet dovet dovet lo arlo la, la khuli lo ateng ke arlo pila atha dolo la, bra along logai melo laso ahormu bra along logai lote, chehek helo, choike pom. La non kong er longji atum hedi, laso ahormu che-order nangpo la hospital bag along hedi nangtum la chibi pon nangpo. Neke alang hospital, ne hospital kong er long ne hedi, laso aphrang masi lahai ahormu che-order lo mati di, anke hospital bag along chi-ready pon lapu lasi nangtum ta hedi komat ma non kong er kelongji atum hedi, longpo atum ba, Long-etlo pu atum ta hedi chiklo ejon avelang, non chiklo ejon jonni lason lo atum tame hedi chi-order tame la mepiklo hedi. Arjang vetlo pe hai ke-en abang ke lik lapu choi cham lapu ti mati di, ne mena mata ne chi pini longlo he. La en vervelo pe enpo pupo hedi, pe abang ke hingno dak ate pelo lik lapu ti ekdom cham lapu ti mati di, lasi laso ahormu chi-order non arloso atum hedi. Non la kong-er longji atum ba kong-er long-etlo atum tame hedi. Laso ahormu ke nang bag along ke dovek nangpo, neke bag along chethap pon bag along nahok le dam thai. Dorkar det ti mati di. Mesen ahormu ke. Anta piece dolo ladak, 48 piece do ya. 48 piece do. Ador abang ke. Ne hem sor si order mati di, ne ador ta chelang ande he. Chini ande alang si order bom mati. Bola 349 ador ke 48 piece pen 349 he. Me o me nang an ke ingsip laso ahormu ingsip o ho. La isi abang, isi a-brand amen koson abang la isi abang enlo de ne. Hala abang ke ingsip o e ing-ar hoi hala abang ke he. Labang en me mu hoi aphan ke he. Lek lek do o mati a-brand atum ta. Non hedi kong-er asabun abang si ke-ik dap dap, akethe atum asabun, la pe kechok asabun aphan the di, la kong-er atum osomar atum achoi ke nang arnisi along si patai ni kethom chok nang nang mati di, latum ke mane pilo chipater dap o pong ke lom lom mati chok nang mati, sabun ke adin avelo. Asabun tang ke pilo liquid ajat mati di, alang ajat ma he. En me un ta alang ajat sitame la ne sopi asabun abang si netum ahem ke ke-ik daplo, netum asabun abang ilang ik thu dap de, hala abang chiklo ejon nangdunpo. Hala packet kethe namlo te chiklo ejon nangdunpo hedi, laphan abang ke lake ik dap pikpiklo, lom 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 la liquid ajat mati di, lang pen pini po chok nangpo. Ining samse asap asup kedung ke ining samse de ti mati di. Lasi ining hang an an dungpo, ik dap arerelo. Non ta lasi la non phong abang ke hala abong pen ajat abang le de lason refill si nam rong, hala hai abong abang do-o lang mati di. Abong the kethe do-o lang amatsi hala hai abong order nangnelo, lason ahom le non phong ke order hadak thai de nang pon ke la kup do mati. Mo thai te hadak jang ehin an ba pini hadak thap et ladak si thapji sitame la kup dokok pada kup chek chek long ke ha. Hala pini la de la non phong abang laso brand abang non si en lang, hala hai abang ke Himalaya tho Mimi tho hala hai si en bong mati di aphrang abang ke, la abang ke non koson la abang ta en lang lang henang po hedi, lapen lake si veda la he ha friend. Lasi non phong la le en po. Ke la wa la ke ben aphan abang mati Mimi si en. La kethom isi hini nam te isi free nangdun pusi kethom. La ta din avelo lom lom arnisi si si ko-an ke vening ahijang te ven nangpo. Ba ari akeng ter te ven nangpo, amahang ven nangpo la hedi. Alom lom la din ave lahai ahormu. So, osomar ahormu si ke-ik dap dap. Non abang ke aphrang ke mena ahormu si online along thek te choi piri theklong te choi order serak serak, non abang ke osomar ahormu theklong te ti o lang mesen popo. Non abang ke osomar ahormu si order pi pilo. An ne ko-an to nangdunji ne lata, lata ko-an to nangdunji ne, chinine pin la diaper abang mate aru le ahom he pusitame lake. Lomet ik detpo. 92, 92 ta do ladak. Arnisi si along si ko-an ta ne kelang arning mati. Anke kelogai pen ate ahut pen ke ahi nangjangdun phit pon ke lake, anke ahi kejang lote anke ne ta varnang pon mati, lar nangkok ati. La la ahi kejang ate phi-ing abang mate asap. Epak, epe, epak pen ita ghonta hini kethom ba phli pho lason an en un aphi-ing abang ke la ahi kejang abang ke logai, loge loge ahi kejang ate binang heng nang lo mati, lar nangphit phit po lasi ati nang lo.